And again, the simpering, whimpering, tired again, bewitched, bothered, and bewildered. Oh my, I couldn't sleep and wouldn't sleep. Love came and told me I shouldn't. Bothered and bewildered am I. El Club de las Mujeres Invisibles. Aquí tienen un lugar para contar su historia. El primer trago corre a cuenta de la casa. Las botellas se van vaciando noche tras noche, mientras se llenan de vidas. Nunca se tiran. Cada botella lleva dentro el alma de la mujer que ha bebido de ella. Venía un ratito los domingos, en mi hora libre. Me sentía bien aquí. Me sentía una más. Me gustaba pensar en mis cosas y a veces escribirlas. Me daba tranquilidad. Pero aquella tarde se me acercó una mujer. No tema. Usted no ha cometido ningún error. Fue una corazonada. Hice algunas indagaciones. Cualquiera puede hacerlas. Basta tener un poco de tiempo. Y yo, ahora, lo tengo. Y mi corazonada se confirmó. Es usted una sin papeles. ¿Pero quién se cree que es? Ya la he aguantado bastante. ¿Qué va a hacer? ¿Ponerse a chillar? ¿Llamar a la policía? ¿Por qué no la llama? Relájese, mujer. No la he llamado hija de puta. Solo he dicho que es una extranjera sin permiso de residencia. Nada grave. Salvo que, en aplicación de la ley 3754, usted podría ser devuelta inmediatamente a su país de origen. ¿O es la ley 3475? Está borracha. Ya le he dicho que no me gusta beber sola. No vuelva a levantarse sin mi permiso. Mi medio ligue, del que antes me pedían informes, pelos y señales, ahora no da para comentario. Porque es un tío que no aspira a viajar en monovolumen. No, como mucho te hacen la preguntita. ¿Lo vuestro va en serio? ¿Pero tú? ¿Tú qué le respondes cuando su concepto de seriedad es que te empiecen a salir niños por el chocho? Es que se creen que, ala, venga, mi vida es una fiesta continua y yo... Y yo estoy pasando las de Caín, ¿sabes por qué? Porque el sábado pasado me han echado un polvazo y hoy es martes y el buzón de mi móvil está vacío. Pues bien que me mandabas mensajes antes del sábado, cabrón. They're writing songs of love, but not for me. I like the stars above, but not for me. We love to lead the way. I found my love. Any Russian play could guarantee I was a fool to fall and get that way. I owe a lies and hold so like a day. Although I can't stand the memory of these tears, I guess enough is enough. But it will ha sido mi marido. Tranquila. Siéntate. Te voy a preparar un trago y llamamos a la policía. La policía me va a matar. No, no, tranquila. Aquí estás a salvo. Voy a cerrar la puerta. ¿Quieres un vaso de whisky? Mejor una botella. Creía que me mataba. Pero lo peor es que el niño se ha despertado. Y encima parecía que tenía yo la culpa de que la criatura se haya levantado. Ha sido horrible. No lo había pensado hasta ahora. Pero lo tengo decidido. No tengo fuerzas para enfrentarme a la cárcel. Tengo que llegar al tren de las tres. Es el único que... No para
en la estación. Pack up all my cares and woe, here I go singing low. Bye bye, blackbird, where somebody waits for me, sugar sweet, so is she. Bye bye, blackbird. He venido. Nadie me ha visto. Esta podría ser yo. Para mí eres... ¿Cómo sigue? No escribí yo nada más. He leído lo que ha escrito sobre mí. ¿Y qué? Soy una de las escritoras más prestigiosas de este país y de otros países también. Y parece que lo único que merece la pena contar de mi vida es qué hombres me he follado, si deseaba o no a mis hijos, y documentar una operación de estética que fue absolutamente necesaria para devolver mis tetas a su lugar original. También hablo de su obra. Y una mierda. Lo máximo que hace es decir la fecha en la que escribí mis novelas. A tomar por culo la ternura, usted, el coño, el romanticismo y las revistas femeninas. Esta noche no voy a rogarte, esta noche te vas de veras. Qué difícil tener que dejarte sin que sienta que ya no me quieras. Nada me han enseñado los años, siempre caigo en los mismos errores. Otra vez a brindar con extraños y a llorar por los mismos dolores. Esta canción se la debí a mi madre, una mujer mexicana que en los años 40... se enamoró de un predicador holandés. Nunca la vi llorar, ni siquiera cuando, hoy hace un año, ella que no salía nunca, apareció aquí. Me pidió una copa y se puso a escribir. Pero será, pero si casi, pero habráse visto, casi me lleva por delante. Venga, tranquila, ya ha pasado. Ya veo que ha pasado, de largo, y ni siquiera ha parado a ver mi cadáver, el muy cabrón. No, tranquilícese, no ha sido más que un susto. No me hables de usted, hazme el favor, ¿eh? Ay, perdone. Será mejor que recoja esto, no vaya a ser que... Sí, que pase otro y que remate la faena, ¿no? ¿Pero qué pasa? ¿Que me he vuelto invisible? No, pero estamos en un sitio peligroso. Peligrosísimo. Un paso de cebra. No, si ya me lo decía mi madre, ¿eh? A partir de los 50, cruzar la carretera es una aventura. Nadie te ve hasta que ya es tarde. O lo que es peor, ¿eh? Te ven. Claro que te ven. Pero nadie para hasta que ya es tarde. Cálmese. Que no me hables de usted, que me pongo mala, ¿eh? La voz es lo primero que se olvida cuando una persona desaparece. Yo recuerdo la de Margaret como si la estuviera escuchando.
Margaret murió hace 5 meses. Me dejó el club. El club y esta botella. El primer trago corre a cuenta de la casa. I lost my...